a mane ad vesperum. Marcus et Quintus in lectis cubant. Uterque puer vult dormire, neuter surgere vult. Jam est mane, hora prima. Pueri callum canentem novum diem salutantem audiunt, neque surgunt. Alter oculos non aperit, neque se movet. Alter oculis apertis jacet et super lectum se vertit servus qui pueros excitare solet cum piccolum intrat clamans Marque quinte manes surcite electis Marcus et quintus surgunt et servus is aquam affert Pueri manus et facies aqua frigida lavant Dende a servo vestimenta poscunt, et ipsi se vestiunt. Calceos quoque indunt. Indunt. Ora prima parentes iam apud mensam sedent, liberos os expectantes. Intrant liberi. Salvete pater et mater, incunt omnes panem et malla edunt. Marcus et Quintus, qui discipuli sunt, libros, tabulas, stilos, regulas, secum, ferentes, ludum petunt. Meridie, vel ora sexta, qua sol altissimus in caelo est, rursus e ludo reveniunt. Post meridie Marcus et Quintus ludunt. Dende totum corpus lavant, aqua calida et frigida. Finis diei est hora duodecima. Post eem horam nox incipit. incipit. Nocte sol non lucet, sed luna et stelle lucent. Lunam spectare, puros delectat. Aut lunam novam spectant cum exequa tantum pars lunae videtur aut lunam timidam quae formam habet litterae t aut lunam plenam cuius forma est ut littera o si nocte lunam aspiciunt pueri non satis stormi und neque mane surgere volunt tum parentes eorum sunt irati